Class endu ma konat? Oh. Oh, pini pi pi subject lo nang en ya? Maths, English, Science. Oh, la-an le ma? Subject hari lo le ko. Nangchidun poisa pine ma ko? Pidunde lang ko, penap si pidunji. Oh, poisa ke nanglong dolang di. Penap si pidunji pulo ko ta. Oh, thik ase, poisa ke ko-an lo chidun ya? Oke, apa ko? Kedo ma kamarli. Dah hidu. Konat lo boli, charge aphan poisa chidun ke. 50-50 do di ko. Pen le di ko, poisa nai li dun ke, cho et ik et an lo. Laso alam lo di ko, checho det ma ik det lo. Ko. Dono si ong, kolo ko chingon mais do ma. Avelo, charge de poisa ni kom checho tang lap le. Lapu ai lo. Ni nang le just na. Ek ko hem ta ning thap ko lo. Toti, poisa le ulai no. Teacher Day aphan ke penap ni tunai just po di ko. To he ko, poisa ulai no he. Ek ko hem ta ning thap le. Ko, penap aphan ke ni tunai just pi bon bo. To di ko, to di ko, penap aphan ke ni tunai just pi bon bo. To di ko. He ko, hem ta ning thap le. Ko, he ko, he ko. Hem ta ning thap ko, he ko, he ko. Oh, oh. Ho chinghon ho, mais, mais nang da. Oi, to ko. Van lama de. Oh, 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 van lapo. 1 hour later. Ni te vang der da. Jo di ko kehang siksak chen lo. 50-50 na. Oh. Oh, oh, oh. To. Nang la chovek nangpo, bude school hem chelang o. Chovek nangpo nang la pini juke. Chi di ko, chi, chi, chi ko. Nang la chovek nangpo, bude school hem chelang o. Chovek nangpo nang la pini juke. Ko, chi di ko, chi di ko. Chi di ko, chi di ko. Chotu ko de, chotu. Choi. Ko de, chotu, chotu. Ting dir dir da lo. Dung ong ko, dung ong. Dung ong. Kat nangpo. Nelitum pini laso video kevan ke Teachers Day aphansi kevan. Penang an amonit atum Teachers Day aphan pu hem pen poisa nanglodun apot chodet titi pu lapuson dokok titi. Pini laso video kevan ke Teachers Day aphansi kevan. Laso video kelang atum aphan an sita kardom pi pajir iklo, kardom.